nzaaux taux bun hiuv orqc. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh ceng oc. Hnangv naaic ndau, baengh orn mienh muoz-doic yietc zungv yietc nzunc orqc. Wuov, yie nyei mbuox heuc wuov Gi Gueix ndau, yie yiem naaiv wuov Naa^sai jiu-baang ndau, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem wuov Texon fin-saeng ninh ziux goux wuov norm jiu-baang orqc. Liuz ndau, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun bieqc daaih gorngv nyei zingh ginx waac. Ih muonz yie gorngv nyei zingh ginx waac se nor gorngv taux wuov sienx Tin-Hungh nyei jauv orqc. Dongh sienx yie taux maa sienx liuz mv maaih aa gorx wuov die orqc, mbuo heuc, yie mbuo heuc die wuov. Ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv oix bun yie mbuo sienx orqc. Hnangv naaic yie gorngv daaih yiem ndau mv nangc dongh daamc haaix, tov Tin-Hungh guangc zuiz oc. Ndau aengx gorngv nzunc yie nyei mbuox heuc Gi Gueix oc. Yie yiem wuov Janx-Laauv deic-bung liuz ndau, yie mv gaengh dorng jaa. Yie dorh fu'jueiv yiem jiu-baang wuov, Naa^sai jiu-baang, yiem Texon goux wuov nor. Ndau, nyei zingh ginx ih muonz yie gorngv taux se gorngv taux dongh wuov sienx Tin-Hungh daaih. Yie taux aa maa sienx Tin-Hungh daaih liuz ndau, wuov aa die ninh mv oix bun sienx orqc. Dongh yie mbuo qiemx sienx nyei se yie sienx Tin-Hungh yiem wuov 2017 wuov hnyangx orqc. Yie mbuo, yie 11 wuov hnyangx eix, yie sienx Ziouv daaih yiem wuov 2011 wuov hnyangx. Sienx aa maa ninh butv baengc daaih taux ninh sienx orqc, maaih aa die ninh daaih gaengh sienx liuz, mbuo sienx daaih liuz wuov Tin-Hungh oix heuc zoux ninh nyei gong liuz, wuov maaih aa die ninh oix bun zoux, ninh mv oix bun sienx orqc, ninh yaac mv oix bun mbuo mingh sienx Tin-Hungh liuz buangh zuqc wuov seix hnyouv nyei sic yiem wuov aa die ninh maiv oix bun mingh sienx, maiv oix bun mingh zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Hnangv naaic ndau buangh zuqc hnangv nor liuz wuov, laengz zingh Tin-Hungh yietc dorh jienv beu jienv norm ziangh hoc wuov gorngv bun mbuo haih souv duqv wuonv nyei, mv gunv gorngv buangh nyei, yaac Tin-Hungh yietc dorh jienv buangh nyei nor, gorngv yaac wuov gorngv daaih zungv, wuov mbuo buangh dongh ziangh hoc buangh nyei mbuo oix mingh ceng Tin-Hungh haaix, wuov mingh nyei, die yaac mv oix bun mingh orqc. Mbuo mingh hoqc Ging-Sou, mingh zoux nyei nyungc-nyungc, die yaac mv oix bun mingh. Ninh yaac mv oix bun mbuo mingh zoux haaix nyungc. Mbuo faanh gorngv mingh Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh yaac mv oix bun mingh orqc. Mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh yaac mv oix bun mingh. Se gorngv mbuo mingh oix mingh hoqc Ging-Sou nyei jauv taux fin-saeng mbuo mingh nor, fin-saeng Texon nor, yie zoux gong nyei jauv yie taux fin-saeng Texon mbuo zoux orqc. Mbuo mingh nyei se gorngv mbuo mingh hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mingh hoqc Ging-Sou nor, mbuo oix mingh ndiangx hnoi nor, mbuo lungh muonz nor mbuo oix zuqc nimc jienv mingh orqc. Mbuo mingh ndiangx hnoi mingh ih muonz nor hmuangx mbuo oix zuqc lungh gaengh njang nor mbuo oix zuqc nimc mingh ndaangc orqc, mingh ndaangc weic mbuo oix mingh Tin-Hungh jauv. Mv baac die ninh mv oix bun mingh, mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, norm ziangh hoc mbuo yaac borngz duqv mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv. Laengz zingh camv, mv baac mbuo mingh nyei jauv Tin-Hungh beu jienv orqc. Mbuo mingh mbuo nzuonx daaih maaih deix mbuo die gorngv mv oix bun mbuo, mbuo bieqc biauv yaac maaih, mbuo mingh buoqc zaangc ninh, mbuo mingh ziouv leiz-baaix ninh yaac mv oix bun mbuo mingh orqc. Muonz baav mbuo mingh nyei ninh zungv maiv oix bun mbuo, mbuo nzuonx daaih ninh zungv oix bun mbuo bieqc biauv orqc. Mbuo ninh zungv jauv gaengh guon jienv lungh haaix orqc ninh zuqc. Mv baac mbuo, Tin-Hungh, norm ziangh hoc Tin-Hungh dorh jienv Tin-Hungh yiem taux yie nyei maengc bun haih mbuo bun yie haih souv duqv wuonv nyei, haih taux ih zanc dorh haih wuov. Laengz zingh Tin-Hungh wuov dorh jienv bun haih souv duqv wuonv nyei, haih zieqv duqv gorngv mbuo nyei, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor. Laengz zingh Tin-Hungh ganh dorh jienv hnangv naaic. Taux wuov Tin-Hungh ganh dorh jienv nyungc-nyungc orqc, nzunc baav mbuo mingh ndau wuov mingh zoux leiz-baaix Tin-Hungh, mbuo oix mingh nyei, Tin-Hungh dorh jienv mbuo mingh. Gunv gorngv buangh nyei yaac Tin-Hungh yaac ganh tengx mbuo haih wuov, nzunc nor mbuo wuov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mingh lungh muonz ziouc leiz-baaix muonz mingh gau wuov nzunc daaih wuov deix zorqv gaengh bun jienv oc, mv bun bieqc mv baac yie gorngv wuov die zioux nyei naaic se mv zeiz wuov aa die ganh zioux wuov Saadaan nduov aa die zioux bun yie. Dongh norm ziangh hoc nor, ndau hiuv gorngv zeiz aa die, hiuv gorngv Saadaan hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh gengh norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv hiuv duqv gorngv aa die zioux bun yie naaic, zungv wuov Tin-Hungh hiuv nzengc ninh hnyouv gorngv ndau mbuo buangh nyei mbuo mau mbuo daux gaux tov gorngv wuov aa die se ndau zioux se mv zeiz aa die zioux, Saadaan nduov aa die zioux naaic. Mbuo tov Tin-Hungh ganh baav jienv bun mbuo haih ndorpc yiem, bun mbuo haih wuov haih leih go Tin-Hungh oc, bun mbuo dongh mbuo hnamv nyei jauv mbuo oix zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo yaac haih mingh duqv taux dongh mbuo oix zoux nyei. Yaac gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac oc. Mbuo tov dongh norm ziangh hoc yie tov nor yie gorngv, Tin-Hungh aac, ndau norm ziangh hoc oc, yie naaic mau haic, mau haic mv baac Tin-Hungh meih hiuv nzengc. Mienh baamh mienh ninh mv hiuv yie nyei hnyouv, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv nzengc yie hnyouv gorngv yie mau hnangv nor. Laengz wuov tov Tin-Hungh meih dorh jienv bun ndau dongh yie mau nyei, bun yie haih diev duqv dongh yie diev mv duqv fai hnangv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie diev, tengx yie ndaam, tengx yie hnangv nor. Yie buangh haaix nyungc yaac tov Tin-Hungh ganh tengx yie nzengc. Nyungc-nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie buangh, mv baac yie yietc tov Tin-Hungh taaih dongh yie mv bun yie haih ndorpc, mv bun yie haih leih go Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc za'gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh, yie daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh muangx yaac za'gengh dau oc. Wuov buangh nyei ndau aa die ninh mv oix bun daaih oc. Mv baac maaih wuov nqa'haav hitv wuov taux hnoi taux wuov ninh mbuo mv bun oc. Mbuo yietc buangh naaic, yie buangh camv nyungc nyei oc. Die ninh mv bun mingh sienx, mv baac ndau biauv ninh mv bun bieqc oc. Mingh zoux leiz-baaix ninh mv bun mingh bieqc cie mingh wuov zoux leiz-baaix fai mingh haaix ndau mingh buoqc zaangc ninh yaac mv bun mingh oc. Ndau se gorngv mbuo mingh nor, ninh heuc mbuo mingh leih mv bun mbuo nzuonx, nzuonx daaih ninh yaac mv bun bieqc biauv oc. Ninh mv longx hnangv nor, ninh oix heuc janx lo haaix daaih zorqv. Mv baac ndau laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh za'gengh mbuo tov nyei, Tin-Hungh gengh mv bun yie haih ndorpc fai mv bun yie haih buangh jiex ndaangc dongh yie diev mv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie, bun yie haih diev duqv jiex norm ziangh, wuov norm ziangh hoc bun yie buangh nyei mv deix seix hnyouv nyei sic yaac bun yie haih wuov haih hingh duqv oix Saadaan nor. Naaic yie laengz zingh Tin-Hungh camv dongh yie buangh nyei. Gorngv Tin-Hungh tengx yie se maaih hnangv nor oc. Yie laengz zingh wuov gorngv Tin-Hungh ih zanc ndau dongh aa die oc, ninh ziouc ndaangc mbuo ziouc sienx daaih ninh mv oix, mv baac ih zanc Tin-Hungh mbuo daux gaux tov jienv Tin-Hungh bun ninh haih hnyouv mau. Ih zanc se ninh ndau heuc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh gengh dau mbuo nyei daux gaux waac gorngv mbuo tov nyei dongh ziouc ndaangc ninh zoux nyei doqc bun mbuo naaic. Mbuo hiuv gorngv Saadaan nduov ninh, ninh mv oix hnangv, mv baac ih zanc se gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh gengh ken jienv ninh nzuonx daaih ninh mv gaengh sienx, mv baac ndau ninh gorngv hnyouv mau aqv. Mbuo mingh nyei jauv, mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nyungc-nyungc, mv baac die gorngv ninh gorngv mv gorngv hemx mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh za'gengh muangx mbuo wuov yie zuiz-mienh nyei daux gaux waac. Yie tov gorngv oix heuc aa die mv bun gorngv ninh wuov Saadaan yiem ninh hnyouv bun ninh zoux nyei nyungc-nyungc sic. Tov wuov Tin-Hungh ganh tengx mborqv waaic Saadaan nyei za'eix oc, bun ninh haih aengx nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, bun ninh hnyouv mau, aengx hnyouv Tin-Hungh dauh oc. Naaic mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv wuov Tin-Hungh gengh dau yie nyei daux gaux waac gorngv ndau ninh ndau zoux nyei jauv ih zanc ziouc ndaangc ninh zoux jiez daaih ninh mv hnamv, mv baac ninh doqc nyei, doqc nyei bun yie mbuo, mv oix bun yie mbuo sienx. Mv baac ih zanc ninh se hnyouv mau gorngv mbuo mingh nyei jauv, mbuo mingh sienx Tin-Hungh, mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh yaac mv gorngv oc. Ih zanc naaic gengh laengz zingh Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh gengh dau wuov yie nyei daux gaux waac. Naaic laengz zingh nyei za'gengh maaih deix hnangv nor. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc. Yie laengz zingh meih nyei zingh ginx tengx jienv nduov yie mbuo yaac camv daaih tengx duqv yietc zungv dauh dauh yiem naaiv aengx tengx nduov mienh lunx mienh nqa'haav hingv dongh haaix dauh